vawleicung Laimi vialte caah Pathian sinah thla kan cam lai i vawleicung Laimi vialte nih Thiang Thlarau an co dihnak hnga ding ca pakhatnak cu lawng si lo vawleicung Laimi vialte nih Pathian kan lawmhter khawhnak hnga ding caah Pathian sinah thla kan cam lai. Amen. Leicung Laimi vialte nih Thiang Thlarau ṭhatnak co khawhnak hnga, kan co dih khawhnak hnga, Pathian kan lawmhter khawhnak hnga, nihin ni caan ah kan i Laimi cu kan piangthar lo si lo, kan piangthar ko lai sinain kan piangthar ning hi dawtnak neih lei in kan piangthar lo. Kan pianthar ning hi a tlamtling lo. Kan pianthar le cangka tein kan ruahnak ai phundang thluahmah. Pianthar timi cu ral dawt khi si. Amen. Pianthar timi cu a kan huatu caah thlacam khi si. Bawipa na sungah cu ko seh. Tu caan hi ni caan ah Laimi vialte nih Pathian kan lawmhter lawng si loin dawtnak thluachuah kan co khawhnak ah Pathian sinah thla kan cam lai. Pathian sinah hal khawh si. Amen. Pakhat le pakhat kan i dawt khawhnak hnga, pakhat le pakhat kan i ngaihthiam khawhnak hnga Pathian sinah thla kan cam lai. Cu lawng si lo, vawleicung Laimi vialte Khrihfabu kip ah Thiang Thlarau ṭhang tlung ko seh. Amen. Kan bia hi ka Senthang Khrihfabu zongah Thiang Thlarau ṭhang tlung seh. MRCF, CCM, a dangdang vialte CCM zongah Thiang Thlarau ṭhang tlung seh. Lairam zongah ram thumnak Laimi umnak kip ah Thiang Thlarau ṭhang tlung seh. Pathian sinah kan hal lai. Amen. Simon Peter nih thla a cam tikah minung 3000 nih Thiang Thlarau an co. Amen. Kut chuan thla cam piak hna thawng Thiang Thlarau an co. Pathian bia chim a kut a chuan tikah Thiang Thlarau an cungah thum thluahmah. Ahcun zumhnak in thla kan camnak thawng mi vialte nih Thiang Thlarau co khawh a si. Amen. Hallelujah. E kum tuah ah nai ma thla khan camping an ka sawm i cu ahcun thlacam hmual a neihnak kha ka theih i an ka sawm tikah ho cung da si cu believer pastor pa ni cung a ra phunkhat phun kan si rua phunkhat kan si ti le phunkhat sinak zong in siseh Hakha Post in zeilo ka ka cawng i a tawmi kha an rak hmuh i an nih camping tuah an duh tangka an nei ti lo a rak ra thla kan cam kan cam i keimah ka ra zeidah camping kan sawm eh simaw zeitik dah kan tuah lai ah nangmah nai men tikah tuah kho seh law zeitin dah si lai nan khuapi te maw khuapi te khuazei tuah piak ding ka ti le nangmah tuah piak ding cawnpiaktu zong nangmah tangka zong nangmah khuaruahhar tak si. A van ka sawm tikah kai lawm tuk in Pathian sinah lawmh bia ka chim. Bawipa na sungpar co ko seh. Bawipa ka rak rum tukmi ka rak i hngal lo hi teh. Hallelujah. Voi thum tiang a rai voi thumnak a ṭap i ka khan a ka chim. Na ngaihchia hlah. Va kir law siangbawi nih kan tuahpiak hna lai. Tangka zong keimah nih ka rak i phurh lai i keimah zong keimah nih kan cawnpiak hna lai ti thlacamtu ka van i sawm lai ti tiah va ti. Thla va cam u. Cu tangka cu a rauh hlan ah khan nan camping tuahnak ding tangka ka hmuhnak hnga ding ca thla va cam. Va kal thawng va thanh dih an ngeih tuk. Ha ka cam i kan nu kha zeizah dah na thawh lai. Kan nu nih ai ai bang kha a zei si zong ah vai chok na ti kai chok i kan kan bung tuah nih camping ka so na sponsor nangmah na tuah lai ti na ti sia bawi na nei maw ei tiah a nei maw ti cu Pathian nih a nei ko le eh cun nangmah zong an kan khawh si ka hei ti sawh le cu ti si ahcun kai tel ve lai ti si ah nai tel lai ting thum le cun van ti le ting hlei hnih chuak le ka va kal motor ka hlan an kal ti na va sumruk lawn ka cawk ter hna Tinam kar le an khuakar tiva ah camping kan tuah i an khua i Kawl pa zumlotu pa bungtuah nu hai ummi an khua zu zuar i khua pa vialte hika in Malaysia kirmi zong fakhat neimi cu tam ma sual tak men um le ma cu ani an luhka Kawl pa hna cu a buai tuk ning hi Sinan cawnpiak hna a zan hna nak ah Kawl holh ka khat ka nih te ka thiammi chun in ka chim pah. Lai holh zong cun a thei maw ka ti, ka thei ko ti khan a ti. A zan hna nak ah pumpak in Thiang Thlarau kan sawmpiak hna lai, Thiang Thlarau kan halpiak hna lai ka ti. Kawl pa kong ka phak in Thiang Thlarau ka hal lai ka ti i lamkhat dengmang kan duh ah Thiang Thlarau ka von hal bang ah khan minung nih tlai hna seh law hlonh hna seh law cu bantuk lam khat tluk ah khan a vai hlonh a tho kho ti lo. Mah bak cun Thiang Thlarau co. Amen. A la a rak tho i Zei ti siapa hong ka chim lio tipil ka ing lai Khrihfa ka lut lai ti. Bawipa na sungkar co ko seh. Mah cun tipil a ing ve i Khrihfa lut i amah um tuahmi zong ka timi hna cu nihin i Khrihfa lut chommi nih thluachuah an lak khat dih hna. Vok pahnih a thah le Bawipa nih muihnak chung in ceunak chungah zungzal nunnak a ka coter cang caah kai lawm tuk ti vok pahnih thah le bungtuah khuapi in zanriah a kan damh. Bawipa na sungkar co ko seh. Hei ka chim duhnak cu thlacamnak hmual hi khuaruahhar a si. Amen. Ahcun vawleicung Laimi vialte cungah Thiang Thlarau tlung ko seh. Khrihfabu kip ah Thiang Thlarau tlung ko seh. Pathian nih tong dih cang hna seh. Pathian ai tong dihmi nih cun an nun an thleng dih. Amen. Mah vialte caah cun Pathian sinah thlacamnak um van nei lai cakhat te zaangfahnak te mu. Mah kha le vawleicung Laimi vialte ca le Malaysia Laimi vialte nih Thiang Thlarau co dih nakhnga a bik in mah kha Malaysia Laimi caah thlacamnak kan neih chih lai. Amen. Atu ah nai CCM crusade ka tuah ah khan Laimi hi MV an tam bik rua tiah ka ruah. An tam taktak a si nain rian zan awk kho lomi zong an um. A awk komi zongah Pathian bak a thei lomi an tam. Ka zoh hmanh ka ngaihchiat. Thiang Thlarau hei co hna seh hei pum hna seh law atu i MP CCM an biakinn khi cu bauh dih hau hnga. Cu tluk ai pum lomi an tam ahcun biakinn an khat ko nain ai pum lomi kha biakinn khatmi zat nawn cu an um ko rih hna. Hi ruangah Khrihfa an si lo si lo, Thiang Thlarau an co lo ruangah Pathian an hmuh kho lo. Hi ca Jesuh nih ka Pa nih a hmuh hna lo ahcun ka sin an ra kho lo. Thiang Thlarau hruaitu an ngei lo. A phung men Khrihfa an si. Thiang Thlarau an conak ah thla an cam lai. Amen. Amen. Sile kan dihlak hukbil in Hallelujah sunparnak Bawi kan pe na zaangfahnak te hika in ka hngalh lomi ummi pastor an um maw? Pathian rianṭuantu nan um maw? Eh eh si aw siapa eh hi kan siapa nih khan a donghnak kan rual khawh nakhnga ding caah amah in amin kan hrawm te hna lai. Hallelujah sunparnak voi sarih kan von tuah hna lai.